2019-24 ҫулсенче предприятисене корпоративлӑ программӑсемпе ӗҫлеме федераци хыснинчен 361 миллиард тенкӗлӗх патшалӑх пулӑшӑвӗ пама пӑхса хӑварнӑ. Кун пирки Раҫҫей правительствин председателӗн ҫумӗ Дмитрий Козак регион ертӳҫисемпе видеоканашлу ирттернӗ май пӗлтерчӗ. Канашлура Дмитрий Козак Раҫҫейри промышленность предприятийӗсен таварӗсене хамӑр тӑрӑхра кӑна мар, ют ҫӗршыва сутма та юрӑхлӑ тирпейлесе кӑлармаллине, пахалӑх енчен тӗнче шайӗнче пулмаллине каларӗ. Ҫак ыйтусене татса пама федераци хыснинчен 2019-24 ҫулсенче пӗтӗмпе 422 миллиард тенкӗ уйӑрӗҫ. Вӑл шутран корпоративлӑ программӑсемпе ӗҫлеме 361 миллиард тенкӗ тӑкаклӗҫ. Патшалӑх тӗревӗ инвестици программисемпе ӗҫлеме пысӑк технологисене пурнӑҫа кӗртме май парӗ. Раҫҫей правительствин председателӗн ҫумӗ Дмитрий Козак регион ертӳҫине промышленность предприятийӗсен ӗҫ хӑватне ӳстермеллине, ҫынсене ӗҫлеме майсем туса памаллине каларӗ.